Service. Enot ka. Malalaoman. Katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras niya to sa ganyan, alas 12:14 nin pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. Diyos maray na udto po sa Indugabos. Aldaw na naman kita nin Biyernes, pizza 19 kan bulanin Pebrero, taon 2021. Makakaibahan tang mahatud kan mga barata sa lado lokal an sa tuyang mga pag-iriba sa luwas. Sa lado technical, yaon si Kuya Tony Aguilar an sa tuyang chief technician. Si Jimmy Guanzon an information officer, yaon man si Ma'am Kayla Ligacion Valdez sa opisina. Duman sa satuyang transmitter, yaon si James Oco asinman si Rodel Cesar. Ako man po ang sa indong makakaibahan na mahatud kan mga barata sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Headlines kita kan mga barata sa lado lokal. Benepisyo pribilehiyo asinman programa sa mga solo parent duman sa banwan kan buhi Camarines Sur, papakusugon asinman papahiwason, sabi ni Martinez. Duwang driver kan truck na nabagat sa checkpoint duman sa Pamplona, Camarines Sur, positibo sa droga. $340,000 na kantidad nin shabu na recover sa 23 anyos na soltero sa drug buy-bust operation duman sa syudad Canaga. 39 anyos na civil engineer pig reklamo an sa iyang misis matapos aksidenteng madiskubre an video iskandal kaini kaiba an ibang lalaki. Technical impounding imbis na pag-impound sa mismong lulunadan kan mga violators an pinagigibo kan LTO Bicol nin huliman sa kakulangan kan impounding area. Pili Water District pigsyerto na mayong babayadan ang mga consumer sa pagpapadagos na water meter replacement program. Duwang tulak kan ipinagbabawal na droga gadan sa buy-bust operation duman sa Jose Panganiban, Camarines Norte. Headlines man kita kan mga barata sa lado nasyonal. OFW na nabakunahan na nagpositibo sa COVID-19. COVID-19 breath test pigdi develop. Paglangkaw kan kaso kan COVID posible nagpapagirumdum sa Pilipinas sa planong MGCQ. Duwang kaso kan mutation kan COVID-19 na dukayan duman sa Cebu. Bulkan Taal padagos an pag-aalboroto. Serbisyong medikal dadarahon sa mga
hararayong lugar, Snake Bite Center, ipinatitindog na duman sa Bukidnon. Full reopening kan provincial bus operations, pig-insister kan PBOAP. Russia pig-syerto sa Pilipinas na safe asinman epektibo ang Sputnik 5 vaccine. Yan po ang nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga barata sa pagkaudto. An bareta sa pagkaudto na sa indong maantabayanan, inihatod sa Indo sa Karahayan Buot kan Rinconada Memorial Park. Acting punong barangay Ami Olea kan Barangay San Juan digdi sa syudad kan Iriga. Mayor Frank Bernaldez kan Banwaan kan Batu Camarines Sur. Mayor Jeff Bisenyo kan Banwaan kan Baaw Camarines Sur. Honorable Butchoy Abonite and family, City Councilor kan syudad kan Iriga. Siringman ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banwaan kan Nabwa Camarines Sur. Ngunyan, detalyes tulos kita kan mga barata sa lado lokal. Sarong pampublikong pagdangog o public hearing ang pinaggibo sa Sangguniang Bayan Session Hall kasuodmang pagkahapon, Pebrero 18, manungod man sa proponidong ordinansang pagsunad ni Konsyal Catherine Monte Martinez na igwang katuyuhan na mapakusog ang programa serbisyo, pribilehiyo, asin man mga benepisyo kan mga solo parent duman sa Banwaan kan Buhi, Camarines Sur. Ang sinambitan ng pampublikong pagdangog, pigpasilidad kan Sangguniang Bayan Committee on Ordinances na pinamamayuhan ni Konsyal Lorito Camases bilang chairman, Konsyal Marlon Tabalde bilang vice chairman, asin man Konsyal Merna Imperial bilang miyembro. Ninhuli sa community quarantine daraman kan pandemyang COVID-19, limitado sana ang mga tawong pigtugutan na makapagpartisipar personal alagad sa pasilidad ni Municipal Information Officer Mark Nazaria na ibariwas man via live stream ang sinambitan ng importanteng proseso nin lehislasyon para man sa mga vulnerableng sektor nin sosyudad. Sigon sa kagpanday kan ordinansa na si Konsyal Catherine Monte Martinez, bigsabi kay ni na bilog ang sa iyang paglaom na maipapasar ang importanteng ordinansa bilang saro man siyang solo parent. Sa presente, ang programa kan lokal na gobyerno manungod sa solo parent, iyo ang asistensya pinansyal, asin man scholarship sana. Nakon sain kaipuhan ining madugangan, urog na sa kana livelihood development services, counseling services, parent effectiveness services, provision of seed capital, and job placement, asin man critical incidents, stress debriefing, sigon Paki Martinez. Ang rehistradong solo parent sa Banwaan kan Buhi, Camarines Sur, nasa 482 sana, huli sa pinahiwas asin man pinakusog na programa asin serbisyo sa mga solo parent sa irarom kan ordinansa, syartong madakol ang maparehistro bilang solo parent taganing mas dakol pa ang makapag-avail kan mga benepisyong itatao kan gobyerno nasyonal asin man lokal. Pig sabihan man ni Martinez ang enterong solo parent na magparehistro
asin magpartisipar sa programang ini kan gobyerno susog sa Akta Republika 8972 on Solo Parent Act of 2000. Sigon man ki Victor Mercurio sa man na solo parent, suportado niya ang proponidong ordinansa ni Martinez nin hulita dakulang bagay ini para man sa sainda. Sa panahon na makapag-report na ang komitiba ni Kamase sa plenaryo, tutukaron na sa ikaduwang pagdangog ang proponidong ordinansa para sa pagdebate, asin man posibleng modifikasyon o pag-amyendar. Pag-abot man sa ikatulong reading, pagbuburotohan na ini, asin man isusumiter man kay Alkalde Margarita o Margie Moran Aguinillo para man sa pag-aprobar o bito. Report! Panuntaman ang aksyon nagahali sa luwas sa satuyang mga pag-iriba. Nasa linya si Philip Barasina. Philip, maray na udto, go ahead kan sa imong bareta. Amin na Land Transportation Office, LTO Bicol, na kulang talaga ang impounding area sa reyon, lalo na digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Kung kaya ginigibo na sa nakana sa indang mga tauhan, kung may operasyon, iyon inaapod na technical impounding. Niyan ipinahayag si Francisco Ranches Jr., Regional Director kan LTO 5 sa pag-atubang kani sa mga taga-media duman sa siyudad kan Naga. Sabi ni Rances, halos pano na ang mga nadadakop na lulunadan, lalo na sa siyudad kan Iriga, ana sa indang mga impounding area. Kon kaya sa kada operasyon o sa apprehension sa mga violators, plate number na sa naman kan lulunadan, ana sa indang kinukuha. Embes na butungon ang mga iniasin darawon sa mga impounding area. Dahil man kaya madalian na disposal kan mga lulunadan, kung kaya minaagi pasubot ini sa nagkapirang proseso. Kabilang ang pagpapadarani na notice o abiso sa mga may sadiri kana lulunadan. Dapit pa man digdi nakikipag-ulay pa man na sinda sa nagkapirang ahensya na ang paghuna kung iyon na matawan sindanin lote para sa kadagdagan na impounding area. Mientras tanto, sa iba pa niya itong barato sa lado lokal Paman Giraray, pinaghali kan Pili Water District na kahaditan kan mga member consumers dapit sa subot babayadan sa sinasabing water replacement program kan PIWAD. Sigon ki Acting Manager of Finance and Service Department Armando Camo, sinabi kay ning mayong dapat na ikahadit ang nagkapirang mga consumer dahil ang tamayo man sindang babayadan sa pagriribay kan mga metro kana tubig. Dawa may kamahalan ang mga bagong iriribay sa mga lumang metro kan tubig na halos kay tupang 1990, iyo ang daiman subot maghadit dahil anta pera sa daisisingilon para digdi, iyo ang daiman maglalangkaw ng taripa na pewad. Target ka na water service provider na maribayan ang 1,000 mga lumang metro ngunya na taon. Dagdag na mabarato sa lado lokal, kuman si Philip Barasana, RPN, Radyo Ronda. Report! Yan sa pagpapadagos Paman Giraray kita kan sa tuyang mga barata. Binagat sa checkpoint kan pinagsarong puwersa kan Land Transportation Office, katabang man ang PNP, Department of Public Works and Highways sa Camarines Sur, Provincial Crime Laboratory Office, ang duwang driver kan truck ninhuli sa paggiwang-giwang kan mga lulunadan sa may parte kan Maharlika Highway sa Suna 4, Barangay Tambo sa Banuan kan Pamplona, Camarines Sur. Ang driver pinagbistong si Dave Vili E. Felesio, 38 anyos, may agom residente kan Iam, Lucena City. Pigmamaneho kaini ang Isuzu dump truck, asin man ang saro pang driver iyo si Jude Amboy, E. Africa, 24 anyos, kan Tagkawayan, Quezon.
Kan kaulayon, kan team, dai makataram nin toltol ang duwang driver, dai man makasimbag nin toltol sa mga hapot, kan mga nag-offerar asin dai o dipisil maintindihan ang pinagsasabi kan team. Pig-examine ang urine sample kan duwa, ang resulta positibo ang mga ini sa illegal na droga. Sigon kay Police Captain Antonio Fer Jr., officer in charge sa Pamplona PNP, sa parehong kumpanya nagtatrabaho ang duwa, mantang dai pamanindan nakakaulay nin tultol ana mapadapit sa sinambitan ng nangyari. Nin hulita pigsulit o binawi sa custodial facility ang pagturog poon kan maarestar ang mga ini. Maaatubang ang duwang driver sa tulong kaso, reckless driving, pagbalgar sa Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013, asin ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ipinahayag ni Glenn Mancera, Operations Division Chief kan LTO Bicol, sa kabilugan na aprehensyon, uminabot sa 47 ang napatawan nin TOP, 5 ang kulurom nalulunadan, 55 ang na-flag down mientras na unsiman an overloading. Picture tuman kan LTO Bicol na padagos an mga pigsa sa gibong mobile apprehension kontra sa mga violators sa tinampo. Oras nyato sa gonyan alas 11 o alas 12:30 nin pagkaudto. Maray na udto dyan sa Casureco 3 na bigla na sanang minapalsok ang supply kan kuryente digdi sa samuyang location. Mientras tanto, sa pagpapadagos paman giraray ka na sa tuyang mga bareta, paabutan taman in maray na udtuan sa tuyang mga masusugid na paraantabay sa paagi ka na Facebook Live kan RPNDCKI. Yaon dyan ang sa kuyang tugang duman sa Pasig City si Venus Prestado Bonggai Salba, siringman si Vincent Albay Salba duman sa Mandaluyong City. Italyas paman giraray kita ka na sa tuyang mga bareta sa lado lokal. Nagin matrayumpo ang pigibong drug by bust operation na pinagkondusir kan Pidia Camarines Sur asin man kan PNP Naga kontra sa 23 anyos na residente kan Banuaan kan Kamaligan, Camarines Sur. Sa ginibong transaksyon sa Suna 4, Barangay Triangulo, napalaog sa bitag si John Lambert Lamigo alias Bert. Sigon ki Police Senior Master Sergeant Toby Bongon, spokesperson kan Naga City Police Office, 160,000 ang naging urulay sa transaksyon. Mantang na-recover ang sarong pakitinin pinagdududahan na shabu na may timbang na 50 gramos o may dangerous drugs board value na nagkakantidad 340,000 pesos.
Pigpreparar naman ang kaso kontra sa soltero na subuot, courier sana o may nagsugo tanganing darahon an item sa mabakal. Ini an dakulang operasyon kaibaan pidiya ngunya na enot na parte kan na taon. Enot ng pigsabi kan PNP naga na sa kaibong kan pandemya, padagos pa man na pinagbabantayan ang nakakalusot na droga bako sana sa naga kundi patin sa probinsya kan Camarines Sur. Mayo nang naginibo si civil engineer kundi ireklamo na sana an sa iyang misis duman sa Legazpi City Police Station matapos na madiskubre kaini ang video scandal kan sa iyang misis na may kaibahan na ibang lalaki. Ang biktima pinagbistong si alias James, 33 anyos, residente kan P1, Barangay San Roque, sa syudad kan Legazpi. Mientras na nabistuman ang misis na si alias Ligaya, parehas residente kan sinambitan ng barangay. Base sa sinabi kan biktima, alas 4 nin pagkahapon kan Pebrero 12 taon 2021. Mientras na nagahanap nin litrato, an sa iyang agom tanganing isumiter sa APIC bilang saro sa mga pigkakaipuhan o requisitos para man sa new reconnection kan sa indang harong kan sublion kaini sa iyang agom an sarong flash drive entero na sanang nakubanan ang biktima kan mahiling kaini sa USB ang sarong video scandal kan sa iyang agom alagad ang kaibahan ibang lalaki mientras na nagdudurog. Huli sa insidente, pigdubli kaini ang sarong kopya kan sinambitan ng iskandal tangani man na gamiton bilang ebidensya sa isa sa angat na kaso kontra sa iya man sanang misis. Sa Bareta, tinuyong dai ibugtak ang tunay na pangaran kan mga embwaltong persona o individual para man sa saindang privacy asin man seguridad. Ngunyan, ultimong detalyes na kita kan mga bareta sa lado lokal. Parehas gadan ang duwang notorious na tulak kan illegal na droga, mientras na arestado man ang duwang kaibahan. Matapos na magpalag sa ginibong buy-bust operation kontra sa sainda sa barangay Luklukan Sur sa Jose Panganiban, Camarines Norte, kanakaaging Banggi. Parehas ipinagdeklarang dead on arrival sa hospital ang duwang suspect na sinda Haji Ebrada Abanito asin man Nardo Garcia Llorca na aresto ang mga kaibahan na sinda Alberto Cabonillas Saladin kan Almeda Highway sa syudad kan Naga asin man si Noriel Pascual Tagas kan Barangay Gumaos mientras na nakadulag pa ana saro. Sa report, alas 11:30 nin pagkabanggi, uminabot sa napagkasorondoan na lugar kan transaksyon ang 5 suspect lunad kan duwang motorsiklo. Kan iabot kan mga suspect ang piga bakal na drogas kan na pulis na nag-aktong pusher buyer nakarisa ang nagmamaneho kan motorsiklo na pulis an sa indang katransaksyon kaya marikas na duminulag ini asin nabayaan ang duwang suno. Embes na magsurrender parehas nagbunot nin badil asin man nakipagribayan nin putok sa mga pulis rason tanganing magadan.
Daiman nakapalag kan aarestaron an nakubanan na sinda saladin asin mantagas. Nakuha sa mga sospek ang sarong kalibre 9mm asin man kalibre 357 Magnum na badil, 7 sachet nin pinagdududahan na shabu asin an motorsiklong ginamit sa ilegal na transaksyon. Mabuelta kita sa iba pang detalyes kan sa tuyang mga bareta. An oras nyato sa ngunyan, alas 12:40 nin pagkaudto. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mr. and Mrs. Freddy Bon and Family, London, England at ng Casa Dinanoy, Puerto Galera, Oriental, Mindoro. Para sa detalyes, hanapin lang si Madam Marilu Machimora Bon. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Ang oras man na ini hatod man sa Indo ni Mr. and Mrs. Anastasio Bungalos, Nabua, Camarines Sur. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ni Honorable Lucy Buena ng Baaw, Camarines Sur. Ang oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Hello, I'm Audrey Azoulay, Director General of UNESCO. Every year, on the 13th of February, we celebrate radio, a medium that is 110 years young, a constantly evolving platform for culture, for knowledge, for news, for the voices of the world. Wherever you are, radio is with you. In lockdown, it opens door to the voices of the world, to health information, to education, to the arts. It's a precious tool for the transmission of information, a global common good. I wish you all a very happy World Radio Day. Iwas COVID-19 tip. Mag-face mask at mag-face shield. Mag-social distancing. Maghugas ng kamay. Lagi. Mask, hugas, iwas. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas. Above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung maka isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Oras nyato sa gunyan, alas 12:42 nin pagkaudto. Newswatch. Ana oras na iyan hatod pa sa Indo kana Rinconada Memorial Park. Acting punong barangay Ami Oleya kan San Juan, syudad kan Iriga. Mayor Frank Bernaldez kan Banwan kan Batu. Mayor Jeff Biseño kan Banwaan kan Baaw, Honorable Butchoy Abuniti and family. Siringman ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banwaan kan Nabua, Camarines Sur. Ngunyan sa detalyes na kita kan sa tuyang mga barata sa lado nasyonal.
Alagad na paabutan ko nin maray na udto, maray na aga duman sa Limassol Cyprus ki Ma'am Monica Ferreque. Ang sabi niya, magandang tanghali sa lahat ng staff ng RP and DCKI na nagwa-watching po at tagapakinig. Stay safe. God bless. God bless man sa imo, Ma'am Monica Ferreque. Detalyes na kita ka na mga barata sa lado nasyonal. Sarong Overseas Filipino Workers OFW na naka-kompleto na ninduang doses kan COVID-19 vaccine kan Sinopharm sa United Arab Emirates UAE na nagpositibo sa virus sa ginibong swab test sa Mandawi City sigon sa Department of Health o DOH. Sinabi ni DOH Central Visayas Chief Dr. Mary Jean Loreche na pigpasairarom naman sa swab test ang sinambitan ng OFW bilang requirement sa pagbabalik niya sa UAE. Digdi man na discovery na positibo siya sa COVID-19 maski na gani nabakunahan siya. Sinabi pa niya na ang pasyente da nagpahiling nin anuman na sintomas o symptomatic. Nagpositibo man ang apat niyang kaibahan sa harong na parehas mga asymptomatic man. Enot na pinagtudukan kan Sinopharm vaccine an OFW kanakalihis na Disyembre 12 taon 2020 asin ipinagtao an ikaduwang dose kaining Enero 2, 2021 antes siyang magbalik nin Pilipinas. Nagpapahilingon niya din magayon na resulta ang ginibong pag-aadal kan sarong kumpanya sa the Netherlands para man sa paggamit kan breath test sa pagsyerto kan mga may infection kan COVID-19. Sa ginibong pag-aadal sa pagde-develop kan inaapod na electronic nose kan Dutch company Breathomix sigun sa o an katuyuhan kung maaraman kung si isay na may COVID-19 sa paagi sana kan paghangos asin man posibleng gibo na mas marhay na screening tool. Pigpa sa irarom ninda sa pag-aadal ang 4,500 na individual sa pag-ultanan kan Agosto asin man Disyembre taon 2020 na nagpasiring sa COVID-19 facility sa sinambitan ng nasyon. Gamit ang sample kan paghangos kan sa radit na grupo kan mga pasyente. Pigtukdoan ninda an e-news kung ano ang profile kan COVID-19 patient. Suminunod na naginibo kan device na masyerto kung si isay ang dai infected maski igwa o mayong sintomas maabot sa 70% hasta 75% ang accuracy kaini sa mga individual na isa sa irarom sa pag-aadal. Napag-araman man ang resulta sa laog sana nin pirang segundo. Sa mga piggibo dai masyerto kan inos kun mayong virus an saro man na tawo, pwede ser na magsairarom na sa swabbing test an sarong pasyente.
sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta. Nagpapagirumdum man ang World Health Organization WHO sa mga opisyal kan Pilipinas sa posibleng paglangkaw liwat kan kaso kan COVID-19 kung idadagos ang pagbaba sa quarantine protocols sa Modified General Community Quarantine o MGCQ. Sinabi niya na daipa na aabot kan Pilipinas ang flattening kan mga kaso kan COVID-19 mientras na daipa man napupunan ang vaccination program. Naiintindihan man subuot kan WHO ang pangangaipuhan na bukasan na ang ekonomiya tanganing makahawas liwat ang gabos na alagad ang gabos na kaipuhan na ipautob asin man magkakanigong pag-aadal antes man na pagdesisyonan asin man iimplementar. Duwang kaso man kan na mutation kan coronavirus 2019 and nadukayan kan mga eksperto sa probinsya kan Cebu makalihis na isairarom ang mga samples sa genome sequencing. Mayo pa man na opisyal na pangaran ang mutation kan virus na binansagan mo na E484K asin man N50 IY. Sinabi ni Loreche na kabali ang mga sample sa ipinadara sa Philippine Genomic Center sa period kan Enero 30 hasta sa Pebrero 2. Hali ang mga sample sa mga pasyente hali man sa Cebu City, Mandawi City, Lapu-Lapu City, asin man Cebu Province. Sa kaibong kaini pinagpakalmaman ni Dr. Jaime Bermadis, DOH Region 7 Director ang Publiko sa pagsasabing kaipuhan pa nindugang man na investigasyon asin pag-aadal ang duwang mutation. Kaipuhan subuot nindugang na informasyon antes man masabi na mas malala o mas nakakaulakit ang duwa man na mutation. Pinag-ako manindan na sarong global concern an anuman na mutation kan virus kon kaya kaipuhan na magin malikay sa pag-i-examine asin man pagpapaluwas kan informasyon mapadapit man digdi. Sa pagpapadagos pa man giraray kita ka na pagatud kan sa tuyang mga bareta. Pabutan ko man in maray na udto si Manay Amparo Tabayag dyan sa Barangay San Jose, Syudad kan Iriga. An masugid kong customer sa DXN. Padagos an pag-aalburuto kan Bulkan Taal sa Batangas. Sa record kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology Books, ang Taal Volcano nagkaigwa ni 91 3 more episodes sa laog nin sarong o saro hasta 5 minuto sa nakalihis na 24 oras. Igwa man na maluyang pagluwas nin color gray na aso hali man sa main crater kan bulkan na may 5 metro an langkaw. Uminabot ang langkaw kan temperatura sa main crater lake sa 77.1 centigrade. Asin man pH na 1.59 patin may ground deformation parameters sa Volcano Island. Asin dikit na deviation
sa bunganga kan bulkan. Nagtitinirman na nasa alert level 1 abnormal ang Taal Volcano na nangangahulugan nin huma sa pagsabog minor as full as in man volcanic volcanic earthquakes. Padagos man na bawal maglaog ang si isay man sa Taal permanent danger zone urog na sa may mga bisinidad kan main crater kan bulkan as in Daang Castilla Pishore. Pig-advisean ang mga tawo duman na dublihon ang paglilikay nin huliman sa ground displacement sa may fissure kan bulkan pag luwa kan asopre pagbagsak kan abo hali man sa bunganga kan bulkan asin man pagyugyug. Mientras tanto, pig-insister man ni Senador Christopher Bongo sa gobyerno na dapat maihatod ang serbisyong medikal sa mga hararayong lugar kasabay kan pagsasabing nakipag-koordinar na siya ki Department of Health Secretary Francisco Duque III para man sa posibleng pagtitindog kan Snake Bite Center sa Bukidnon matapos ining hagadon kan mga residente. Sinabi ni Go na matapos niyang personal na panginutan ang distribution kan ayuda sa mga residenteng lumad sa Kibawi, Bukidnon kanakalihis na Martes, sinabi ni Go na konsiderar na kan gobyerno ang pagbubugtak man ni Snake Bite Center sa probinsya. Ini makalihis na iistorya kan mga residente na nakaipuhan pa man na magbiyahe pasiringon Cagayan de Oro City na harayo para sa inda para sa na mabulong ang mga natutuka kan halas sa sinambitan ng lugar. Sinabi kan senador na siya mismo personal na nakapreparar na magtaonin na dugang na tabang sa mga residente. May mga report na dakulman na nabiktima nin pag-atake kan halas sa Mindanao. Kan nakalis na taon 2019 piga haditan kan kadaklan an King Cobra ana ginagadan sa nasyon. Orognas duman sa Bukidnon sigon pa sa Philippine Center for Terrestrial and Aquatic Research bilang kasimbagan man kan mga tawo. Kan nakalihis man na bulan, sarong umboy ana na-report na nagadan sa San Isidro, Davao del Norte matapos man na matuka kan halas. Kan nakalihis taon 2020 saro man na 4 anyos na babayi sa Barangay Malagos, Baguio, District Davao City ang nagadan sa kagat kan Cobra. May paratano man sa Davao del Sur na nagadan kan nakalihis taon 2019 sa tuka man kan halas mientras na nagtatrabaho sa bukid. Mientras na pinagahalat pa ang pagpapatindog kan Snake Bite Center, piga kumbinser ni Go ang mga residente na maghagad nin tabang ang mga nangangaipuhan nin medikal na atensyon sa malasakit centers sa Northern Mindanao Medical Center asin man sa GR Borja General Hospital parehas nasa Cagayan, Oro City.
Ultimong detalyes na kita kan mga barata sa lado nasyonal. Pigsyerto man kan imbahada kan Russia sa Pilipinas ana kaligtasan asin man na magayon na resulta kan Sputnik 5 vaccine na panlaban sa COVID-19 kasabay kan na pagtataonin bilog na suporta sa gobyerno sa pagsusunod din aplikasyon para man sa emerhensya o use authorization kan EUA. Ini ang naging pahayag ni Vladen Epipanox, Minister Councilor, Deputy Chief of Mission of the Russian Federation Embassy sa iya man na pakikipag-ulay sa House Committee on People's Participation na pinamamayuhan ni Representative Floreda Roves kana San Jose del Monte City, Bulacan, taganing i-follow up ang aplikasyon kan Sputnik para man sa EUA sa Food and Drugs Administration o FDA. Kan nakalihis pa nga taon nagsagibonin na serye kan pakikipag-ulay si Roves in connection sa paghiro kan bakuna para man sa COVID-19 matapos na aprubaran kan Russia ang Sputnik taganing maparikas ang pag-iiskusar na magkaigwa kaini sa Pilipinas. Sinabi pa ni Epipanox, mayo man na anuman na maraot na epekto o reaksyon kan allergy ang Sputnik 5 asin nagtatao panin kaligtasan sa bago asin marikas man na makaulakit antes man an strain kan COVID-19. Aprobado asin pigagamit na ka na 29 nasyon sa manlain-lain man na lado kan kinaban an sa indang bakuna asin sa paagi kan Russian Direct Investment Fund RDIF nagigibo naman ni na arog kaining klase nin bakuna an India, Brazil asin man South Korea taganing masyerto na bastante an produksyon. Sigon man ki FDA Director General Eric Domingo, pighahalat maninda an nagkakapirang dokumento hali man sa Gamaleya Research Institute na nagmukna kan Sputnik 5 antes ninda natawanan nin pag-uyon sa ipinagsunad na EUA application. Kaipuhan subuot an authorization kan lokal na ahente na maperma sa ngaran kan Gamaleya asin man good manufacturing practice taganing masyerto na mayong kaibahan an produkto. Andam man subuot na magpasiring sa Russia an Sekretaryo kan Pilipinas tagani man na magsagibonin pag-i-examine sa pabrika kan Gamaleya. Yan na po ang naging katripunan kan sa tuyang pagbabareta sa pagkaudto. Ngunyan aldaw nin Biyernes, pizza 19 kan bulan nin Pebrero taon 2021. Nakaibahan tang nagatud kan mga barata sa lado lokal sa luwas si Philip Barasina. Sa lado technical si Kuya Tony Aguilar, ang satuyang chief technician si Jimmy Guanzon, ang satuyang information officer si Ma'am Kayla Ligacion Valdez sa opisina. Duman sa satuyang transmitter si Engineer Lindon Toralio asin man si Aldrin Orlanda. Ako man po sa indong nakaibahan sa pagatud kan mga barata. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Diyos mabalos, salamat kan sa indong pag-antaba.